Ngiyabulala mina mfana manje ngiyakubulala ngiyabulala ngibabulala manje ngifanami. Indlela bonda. Lalela. Uva lo mcombothi uyabila la swini. Lalela ngindodza ngangithatha nje ngiso. Ngangithatha kaso uthi ngicombothi. Uyindvodza wena. Ukondvodza lenginamfati. Akulenza abakufundi wena lo. Usitsapota wena. Indvodza nomfati. Nemuti. Hayi nomcombothi. Ngitshisa imali ngithatha la. Ngicela ngidela ngithola mina. Ngiyathemba. Awuthole. Indaba yokukhuluma ngesikhathi. Iyobanjwa ngileshone nayo. Umuhle, kanze ngikhuluma. Yona khathi kanza kunya. Ngangena ngekhathi. No, ayabelethele ngidisrend unikile. Oh. All right. I'm fine. It's all right. Lambile. Fucking. Keke ngibya nayo sebenza. Tampakela phela B. Hayi uthunke. Yaphela. La. Umgoqo somubi lemvula yonile. Phoyini ngathi nina siphume ningakhulumi kahle. Masumthethisa mfana. Ngathi umthethisa ni. Ngimthethisa. Uthi ngakwathi. Ngani nimhlanje yini nisinda hamba ngithethe nje ngeke ngithethile. No. It's fine. No, it's okay. Cool. Ngase ngicabe funa isiteshi sithina sini. Angisiko lokhululekile. Indlela indaba yedinga. Kufana nani? Sokucala nje ngoba nama-private agendas. La ngangifaki mina. Ngiyafisa ukuthi ngabe sokukhuluma Nibona. Ngani ngichaza umkhonto. Shothi yadicabangile lo khuluma ngako kangikwathi. Ngikhathalele nyalo, I just want to sleep. It's been a long day. Ngibuka tindzaba letimnenzi mngani nawo utati. Ngiyahamba ngikhathele nge-17. Ngibuye esitolo. Cha mngane bazalane la endleleni. Bakhuluma usindzaba yasiphiwe ukuthi utawushada. Ade Usoyivile. Bese yaqhubeka le ndaba. Sho nako phela sesave kuba announce. Wathi nje ngifile stress uqedza nje kungiphora. Hayi wena. Uthi sibonile naduma kude. Sonibona kuphi manje? Sibone. Kepha ngiduma kude manje le ndaba uyibeka ilemfo uyentekayo. Itolo phela bengifundisa ukushayela. Then wase sothi angihambe ngiyombeka leya sakho. Kanti ukhada kho wadlala kanjani efile? So ungaze uhamba umbeka ngisho endlini. Usiyathi siphiwe okwamela uhlala hlola emafastela wobona isimvo sakhe seyibuyile. Awati. Yena bangalani ngaleso sikhathi phela. Hamba Bathi semanje. ulayekile ke mnganami. Layekile ngisho emvile imboza Hayi ayigadla. phela ngeke usho ukuthi ulayekile ngasiphuta ngilala ngenyanga. Hayi wena sandla umsoma simshathi lo muntu. Ukujwayele kabi. Awumati. Ukujwayele kabi yakutshela nini? Man, asidlalele lenye igame. Yani manje. Ayisiyeme umshaya. Hayi phela. Hayi man, awucabange lokunye. Hambe kumshaya nje. Wathi nje ngifile stress. Okay.
into esimele senzeke ngalo usho ukuthi kumele sishayele Dumakude. Sipheke umshayela nje into longaphila bo. Sisho ukuthi sicela ukumitha. Sicela ukumbona onke lamalanga. Onke lamalanga ufuna ukumbona. Ngisho sana siphiwe. Lapho udamthola. Tayela futhi lokugada ke lapho siphiwe ngoba uyathi vele singine ayisendleleni nganje. Lala mama ke lapha. Ngeke ngikho. Asehamba ngisamsho sana sibahle. Mfana sodlila nje. Ya. Kamba njani? Ekuright phela uvile ukuthi lo msebenzi sebavele basicashile. Hey, Manje kutaba ngomshonisa langa ke. ende wena Inyanga inyanga yonke solo nani imali akuhlangana. Athi ngishayele ngifile mina phela esikoleni phela ngiphumile. Ngisafuna kubuyela khona. Nani mina isikole nani asilekele nje katseni. Mina ngifuna kubuyela esikoleni mina ngalethi imali ethi fast. Okay, ngeke kukuside ufuna siqhubeke sakhe imali. Ayibuyele esikoleni ngeke ukusebenzele. Hayi phela. Nyanga wonke 12 months solo uyafunza. Dame ngakho malini mina lapho. Hayi ngidawuchubeka ngishaya but echa Ngeke phela khona ukubamba into letimbili. manje sidayishaya njani yona lena le plan lena ethi phela sibe sisithola le mali fast. Lalela imali itawuvela imali lalela. Yabona le isipani la sitawo kufaka isikole khona ngalo. Sitawema letikulumba lapha kulumba lapha kuyalinywa. Ngibonile mina la. Nale bhitlo lapha siyadeba sithengisele labafati le. Sokushona likamanzini sihambe sithengisela labafati. Ha. Ene singashaya isikole esiblind kakhulu. Singashaya lesikulumba. Shaya isikulumba singashaya isikole esiheavy kakhulu. Sokukhona kuba nemali ya fast inkalakade. Dokumela abo 31 ngeke kusite ngalutho. Shothi satodila mbamba. Ngokho nje lamuhla. Yofika nini 31 usebenze. Deal. Ya. Shothi inyalo ke siyogcwalisa ke lesipani. Sure. Funa simshiya simgezile. Igezelo bele. Ya seyifitha le nkukhu. Seyifitha le timpi. Phela nyalo siyohluma nyalo ngisho. Sure. Dafe sihlumele kuyi bese siyotimela sodwa. And lokhu sesitholele access yokuthi sisipane lapha. Asikethi ngeke usipana kuphela. Siyavula vele. Ne. Usiba opus. Siyavula. Hayi Ohle nebantwana sifuna sibabambe enkalekade. Yabona ngoba kuba nawo ubone unedole ebhange manje. Hey. Bonile lapha bonziwe. Hayi hayi. Sipheka ngagalazi. No, nkalakade asenihlole bo-anti le emzini. Naloko ntombatana lemtalwa nako. Iyobanjwa ngileshone nayo. Sekuphizile kunjalo libandla lakayawubanjwa ngileshone nayo phansi kweDog Entertainment ngemigcibelo mhla ka5 ku-October litobe liganekise kumalinza ensultane esontweni lase-AEC kusukela ekuseni libandla litobe litotingela ema-actor dinjayivi bahlabeleli ema-comedians nalo lonke luhlobo lwe-entertainment ufaka bandi shayela 7624 9552 uze ungaphuthelwa amathuba ekuveta likhono lakho khona lapha ka-Channel S batobe baphelelele ngeluhla lwakhona balingisi beyawubanjwa ngileshone nayo lokufaka ekhathi umfundisi Tsunami nge-T20.
ngileshone nayo. Ushayela khona thina usho ukuthi khamba njani. Phela phela sone imoto isokuphila. Yebo. Phela sisitshwe kancane nje yabona. Ngiyasengazi. So agibela wena. Yabo. Hayi wena. Ngiyachiphela. Phela awuzame phakathi ukuthi nje ntshwe ngala ngibheka khona ngala. Sawuhamba ukugeza. Sawuhamba. Yena Siphiwe. Khamba njani vele nje ngakini naye. Lo ya. Nem17. Lo ya. Khombise. Manje ngithini phela Ngifuna ukuthi uhamba njani lakini nje. Khamba kahle. Khamba kahle. Ngitshela nje ukuthi unyuse njani imali efeksi. Ufuna ukufika nje ukuthi umbamba atavya nje akhohle ngalo nje akhohle nje bamba. Lokunye. Konke. Phela uyabona ukuthi umsejuze nje uyabona nje yabo. Bahambe ukuthi nje yabona vele akafika kuSiphiwa vele lapho kephe. Angambuki. Mina nje ngayini ifoni. Ngiyile ngavela ngathi yabona lo mfati nje ngikhohlwa lo mfati mina ngiwako. Angeke nje ngikwane mina. Khomba ukuthi ngowestern noma ingahlala ekhaya. Ibhala ke. Basithi batawushada nje. Akhohlwa le mfo lo mshado. Khoda. Utawushada wena lo mfu kusasa. Ngiyakutshela. Sakuthengela imoto. Ngiyakhuluma nithi angeke njani yalo mqalazi. Sithina mbambele futhi ummele athi afika nje. Lembe into angumfati le wena uwente lo mmodo kwenza lo mfati. Umenze nje eksele. Abathe Siphiwe uyazama. Uhlundeke nje. Nyalo umuntu imoto. Bebangithela ngani? Bamselele ngani? Sehamba mina. Asehamba wena. Uyabona sitebode ditendeka vele nje. Nyusa ke sisi. Wena shothi nje ula. Nyusa. Yakusinta ngemini. Ngeke vakala ke. Daba ngithatha. Almost aqase phese wena ke lesimsebenzi. Namje ndawo nyuka ngasashayela. Yena Siphiwe. Okay, girl, mina asengithi kancane nje ngala. Hayi phela sengibili sogibela. Sogibela imoto. Okay. Asipile kakhulu nazi. Ngithita sengikuhlonipheke ngide lapha njengoba kahle kahle ukhala ngayo. Imbala nje bayela kuthulele nje. Umqiniso ngokasho. Sathandaza le esondweni ishi. Utsinzekile umoya wami. Ngibonisiwe le veni lasezulwini. Ngibonisiwe umoya umthetho wangibeka. Wangithatha wangibhekisa la ngakubo. Maye moya wakho uyalingana. Umoya waNkulunkulu akusiwo wami. Usho bani ukuthi moya waNkulunkulu kuthatha ngisekubamba ngoba phela moya waNkulunkulu kuthatha kudirector ngendlela yaNkulunkulu. Yebo ukuthi umati uNkulunkulu ukuthi umkhona. Hayi ukuthi akuthatha kulahlele kunalizulu nje mina lengithatha ngibuside ngayo. Empeleni uNkulunkulu akathandi ukuthi umuntu abe yedwa. Yona sister. Akathandi kungako bese uyasibonisa njengoba ngibonisile nje ukuthi bekungaba kuhle ukuthi lempilo yami nawe ibe so. Naleli vangeli belingaqina. Siqinisane la kukholweni. Kusho ukuthi siphile impilo yini. Ibe so. Siphile impilo yini sitokwazi ukuthi siqinisane nala kukholweni. Kanjani nje. Ngoba phela siphila impilo yini ngesikhathi siyahamba siya sombene sidle kwakamoya sikhuluphale sisuthe sigcwaliseke ngakamoya ngaleyo ndlela siphila impilo yini ngekubuka kwami wena ngikuphilo kwami impilo yini ukukhuluma ngayo. Njengoba ngisho nje ukuthi uyabona uma uwedwana uNkulunkulu bese uyabona ukuthi leto wakhona kuphila impilo lengiyo kodwa uhambe uwe ekholweni ufuna bese uthola umsidi ufuna bese uthola umsidi kanjani ngoba lento yadalwa kanjena sasengikubekiseni kwadalwa Adam umuntu wasulethelwa umsidi lo Eva kasumuntu umsidi atokhona kusida lo Adam kahle kahle lofuna kusidwa ngiyena lofuna lo sido kahle kahle sitawukhona ukuxhumanisa livangeli ngicabanga ukuthi uyati ukuthi umuntu makacela isipho kunegaza ukuthi ngaleso sikhathi ngacela ngaso angeke avumele egameni laNkulunkulu ngaleso angikhulumi ngicela ngaleso sikhathi ngacela ngaso usenekuvumeleka usenekungavumeleki mina ke ngiva ngasuthi nje angeke uvumele lento yakho ukukhuluma ngokini ngisafuna tiphela lempilo ngihambe naJesu wami
ya ngondleke ngawakamoya ngathi nguNkulunkulu ngibona njengoba wena nje ngisho ngiyakubona ukuthi ulahlekile you are in the right place angikale le mpilo ikhulumako angikwadi ukuthi uye ngoyini usedlani udinga nje ukukhishwa lapho I'm on the right track angalahleki njengoba ngisho ukuthi ngibonisiwe eveni kamoya and angidlali ngalona ngoba phela nongadlala ngaNkulunkulu akushanga lila kalona ete ngadlala ngamuntu omdala ete ngadlala ngasemakathi ngibonisa kanjani ke uNkulunkulu ungivetele lesithombe savela sihleli sobabili ngabuka la njengoba sihleli manje besihleli sobabili njengoba sihleli manje izotendeka manje angizange sengikubone ke lokhu nami ngiyabonisa kodwa lokubonile wena angikwazi akufanani ngibongisho kodwa awulungisa siyayilungisa lenza ayi kangithinza lo mntwana yo ngithize ngibona nje tibunywana yemadada awudla impela no sona ngiyawuhlola tingoma la ngindasa singabe phela wena uyinkokoto kimi buhle bakho abudzeleki ngingakushada every day njengoromeo nojuliet ngintolifela lwakho luthando siqophe umlando ngikulethe kulakithi likhaya kujabulela abadala ekhaya ngikubona ukuthi ngawe liyavuka lakithi likhaya ngivumele ngitigaleli togcola sakini isibaya kwatise phela ukuthi wehlukile akekho lo njengawe lavi akekho lo njengawe lavi wami njengawe lavi wami